A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En. Ih hnoi longx hnyouv haic duqv caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc orqc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 19 yiemc. Fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv oix zuqc cing-nzengc. Oix zuqc cing-nzengc yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ging-Sou se benx Ziouv nyei zien leiz. Ging-Sou yaac maaih qaqv maaih hatc maaz, bun doqc nyei mienh, muangx nyei mienh duqv Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac zorc mbuo nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc jienv mingh orqc. Yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh maaih m'zing hnangv douz-mbietc, zaux yaac youh youh hnangv sinx daaih nyei dongh siqv wuov dauh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie. Meih fu-sux mienh yaac maaih noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv daauh dangh zoux nyei. Mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv meih. Meih sueih ceng ganh zoux douc waac mienh wuov deix m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux yie nyei bou, nduov ninh mbuo zoux buang liouh nyei sic, yaac nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengc kouv. Se gorngv hienx ninh wuov deix yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo hienx ninh nyei sic, yie oix bun ninh mbuo siouc hniev haic nyei kouv naanc. 23 yiemc. Yie yaac oix daix nzengc Ye^se^mben nyei fu'jueiv. Hnangv naaic zuangx jiu-baang ziouc hiuv duqv yie zoux zaah mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei sic wuov dauh. Ei meih mbuo ganh mienh zoux nyei, yie yaac oix winh bun meih mbuo. 24 yiemc. Mv baac yiem Ti^yaa^ti^laa zengc njiec wuov deix, dongh maiv gan naaiv nyungc njaaux nyei orqv leiz, yaac maiv hoqc dongh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic, yie mbuox meih mbuo, yie maiv jaa haaix nyungc bun meih mbuo ndaam. Mv baac meih maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih. Haaix dauh duqv hingh yaac ei jienv yie nyei eix zoux taux setv mueiz, yie ziouc bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx, hnangv yie nyei Die bun lingc yie gunv maanc fingx. Ninh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc fingx. Ninh oix mborqv ninh mbuo muonc nzengc hnangv mborqv nie-morh muonc nzengc wuov nor. 28 yiemc. Yie yaac oix zorqv taaih-baeqc fingx bun ninh. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh yaac dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih yaac ceng meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh zienh. Cuotv liuz meih maiv maaih duqv njoux nyei jauv. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih guangc yie mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih nzaaux nzengc yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh ceng Ziouv Tin-Hungh nyei en, dongh bun njiec taux lungh ndiev mienh, paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux fioux yie mbuo maengc cing-nzengc, bun yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, kaux bangc Ziouv Yesu nyei sin caux nziaamv weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Weic naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, za'gengh duqv zoix yungz daaih, za'gengh koi hnyouv zipv meih, sienx kaux meih, bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, liuz bun yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, goux longx ganh nyei maengc cing-nzengc. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou dongh yie mbuo lomh nzoih caux jienv oix hoqc hiuv naaiv. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo hnangv Ziouv nor cing-nzengc. O Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maaih zuiz buangv nzengc yiem hnyouv, yiem hnamv nyei jauv, yiem zoux nyei sic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en maiv nqemh maiv guangc yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih haih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien, haih sienx wuonv, haih kaux meih. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie mbuo yiem ih hnoi. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo Iu-Mienh. Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx gorngv taux oix zuqc cing-nzengc taux setv mueiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuox Yo^han, meih oix zuqc fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh zoux haaix dauh. Tin-Hungh nyei Dorn dongh maaih m'zing hnangv douz-mbietc, zaux yaac youh youc hnangv sinx daaih nyei dongh siqv wuov dauh, hnangv naaiv nor gorngv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv Yesu gorngv kuinx ziex norm jiu-baang, taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang, Ziouv oix naaiv norm jiu-baang fai oix sienx Ziouv nyei mienh cing-nzengc. Weic haaix diuc oix zuqc cing-nzengc? Da'yietv, weic zuqc Yesu hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Yiem 18 yiemc mingh taux 19, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie. Meih fu-sux yie yaac maaih noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv daauh dangh zoux nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu. Ninh ziangh jienv naaiv caamx mbuo mbenc Yesu nangh daaih nyei zipv. Zeiz nyei fai? Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mangc taux Yesu nangh daaih nyei zipv. Ziex norm jiu-baang, ziex norm guoqv, ziex dauh wuov Giduc mienh houc a'hneiv ceng Ziouv, baaux Hosanna weic Ziouv Yesu hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz. Yesu nangh daaih, Yesu ziangh jienv. Weic naaiv mbuo cingx daaih njien-youh orn-lorqc ceng Ziouv, weic zuqc Yesu nangh nyei, maiv daic, daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo cingx daaih houc Yesu panh nangh zipv fai nangh daaih nyei zipv, weic biux mengh gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih m'zing mangc buatc nyungc-nyungc, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv Ziouv Yesu biux mengh Ziouv ganh se benx Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih m'zing hnangv douz-mbietc nor. Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, maaih m'zing hnangv douz-mbietc, mangc buatc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv benx gem jienv bingx jienv, luo mienh maiv hiuv, mangc maiv taux, hnamv maiv zaaic, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei maengc. Tin-Hungh mangc jienv meih. Maiv gunv meih zoux haaix nyungc, meih hnangv haaix hnamv, meih hnangv haaix nzauh, hnangv haaix kouv ga'naanh, fai meih buangh nyei hnangv haaix, Tin-Hungh mangc jienv meih. Ging-Sou gorngv Ziouv nyei m'zing mangc jienv mbuo, weic zuqc Ziouv nyei m'zing hnangv douz-mbietc nor. Yesu hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Ninh hnamv mbuo, ninh hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh. Ging-Sou gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv, hiuv duqv meih hnamv yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv se gorngv meih hnamv Ziouv. Maiv gunv mienh maiv hiuv duqv meih hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv meih sienx ninh. Ninh gorngv, Sienx yie. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie, meih fu-sux yie yaac maaih noic diev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo fu-sux Ziouv, ih hnoi mbuo maaih noic diev weic Ziouv nyei kuv fienx, weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong nor, maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx dangx hnyouv. Se gorngv baamh mienh maiv hiuv duqv, mangc maiv buatc, mv baac Ziouv Yesu orn mbuo nyei hnyouv gorngv Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc. Ziouv hiuv duqv meih weic Ziouv maaih noic diev. Ziouv hiuv duqv meih fu-sux ninh nyei jauv. Maiv gunv meih duqv maiv duqv cuotv zuangx bun mienh hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Maiv gunv meih fu-sux Tin-Hungh, gem jienv fu-sux Ziouv, fai diev weic Ziouv nyei kuv fienx, mienh maiv ceng maiv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc. Ging-Sou yaac aengx borqv jienv gorngv, Yie hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv dauh dangh zoux nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh buatc Ti^yaa^ti^laa nyei jiu-baang nyei Giduc mienh, ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh camv jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Ziouv yaac hiuv nyei. Sienx Tin-Hungh daaih, jiez gorn taux ih zanc, zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh, camv jienv mingh. Ziouv hiuv nyei, Ziouv buatc nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh yaac buatc mbuo mouz laanh mienh weic Ziouv nyei gong. Jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh, camv jienv mingh, Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Weic naaiv maiv dungx namx hnyouv gorngv Tin-Hungh maiv buatc, gorngv weic Ziouv nyei gong mbuo zoux nyei. Maiv gunv mienh maiv buatc, mienh maiv hiuv, mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux ninh, Ziouv hiuv duqv nyei. Zeiz nyei, ih jaax hnoi mbuo zoux nyei gong weic Ziouv nyei kuv fienx camv jienv mingh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Ziouv maiv nqemh maiv longc mbuo zoux ninh nyei gong. Mbuo horpc zuqc ceng Ziouv, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Weic naaiv mbuo oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc maiv guangc. Singx Nzung Sou 139 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo nyei maengc, hiuv duqv mbuo nyei maengc, bueix njiec, jiez sin mingh haaix Ziouv hiuv duqv. Hipv^lu Sou da'feix zaang 13 yiemc yaac gorngv maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz. Bun cing mbuo lungh ndiev mienh yiem baamh gen, Tin-Hungh hiuv duqv. Weic naaiv mbuo oix ziepc zuoqv fu-sux ninh, oix ziepc zuoqv nyei goux longx sienx fim mbuo nyei maengc, ei Ging-Sou nyei waac cing-nzengc. Da'nyeic, Ziouv Yesu kuinx nyei waac. Ziouv Yesu kuinx nyei yiem 20 jiez gorn mingh taux 22. Ziouv Yesu kuinx Ti^yaa^ti^laa nyei jiu-baang nyei mienh, bun ninh mbuo faix fim oix zuqc mbungh, oix zuqc mbungh taux oix zuqc simv zuiz nyei jauv. Yiem 20 mingh taux 22 Ging-Sou gorngv, Mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv meih. Jiex daaih Tin-Hungh laengz ceng Ziouv, Tin-Hungh ceng weic zuqc naaiv norm sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac ih zanc jiez gorn ninh maaih yietc diuc oix gorngv, oix kuinx sienx Ziouv nyei mienh. Meih sueih ceng ganh zoux douc waac mienh wuov dauh m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux yie nyei bou, nduov ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic, yaac nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz mv baac ninh maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengc kouv. Se gorngv hienx ninh wuov deix yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo hienx ninh nyei sic, yie oix bun ninh mbuo siouc hniev haic nyei kouv naanc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ye^se^mben nyei fangx zeiv se gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv, buangh liouh nyei jauv, baaix miuc-fangx nyei jauv. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim Ging-Sou Yesu kuinx sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc biaux fai oix zuqc simv Ye^se^mben njaaux nyei jauv fai Ye^se^mben nyei zuiz. Ih jaax hnoi naaiv nyungc zuiz mingh gormx lungh ndiev, bieqc taux mbuo nyei biauv, bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei dienx taaih, dongh mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv, maiv zoux zuiz yiem mbuo mangc nyei jauv, maiv zoux zuiz yiem mbuo gorngv nyei sic fai yiem mbuo buatc nyei dorngx. Naaiv nyungc zuiz maiv gunv Ye^se^mben daic liuz aqv, mv baac naaiv nyungc zuiz corc njaaux buangv jienv mingh. Ging-Sou gorngv, Yie maaih yietc diuc oix gorngv meih. Meih sueih ceng ganh zoux douc waac mienh wuov dauh m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux yie nyei bou, nduov ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic yaac nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv, nduov mienh buangh liouh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jaav leiz njaaux jiu-baang zoux zuiz, buangh liouh, baaix miuc-fangx. Naaiv se Tin-Hungh maiv a'hneiv. Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux naaiv deix jauv gunv zoux gunv camv jienv daaih, gunv zoux gunv buangv lungh ndiev. Mbuo hnoi-hnoi haiz fienx fai duqv buatc TV nor, haiz buatc taux buangh liouh nyei jauv, buatc taux hienx auv hienx nqox nyei jauv, buatc taux maiv cing-nzengc nyei jauv camv jienv daaih, benx hnangv setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh kuinx mbuo, jaa-ndaangc kuinx mbuo. Yiem 21 Ging-Sou gorngv, Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh maiv gaengh dingc mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz nor, Tin-Hungh bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv dungx bun mbuo hnangv Ye^se^mben maiv guangc zuiz, maiv goiv hnyouv liuz maiv huin nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc Tin-Hungh bun qangx meih caux yie duqv goiv hnyouv. Ih zanc Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo zuqc gaanv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi mbuo baamz zuiz hienx auv hienx nqox nyei jauv, ih hnoi se gorngv mbuo baamz zuiz maiv cing-nzengc nyei jauv, ih hnoi se dongh Ziouv korv-lienh oix bun mbuo goiv hnyouv. Ging-Sou gorngv, Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv gaengh daaih da'nyeic nzunc, se Tin-Hungh bun qangx meih caux yie duqv goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac ninh maiv kangv guangc nor, hnangv nor Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Yie oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengc kouv. Se gorngv hienx ninh wuov deix yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo hienx ninh nyei sic, yie oix bun ninh mbuo siouc hniev haic nyei kouv naanc. Maaih ziex nyungc zuiz zoux bun mbuo butv baengc, hoic mbuo nyei sin zaangc, hoic mbuo kouv zuqc bueix jienv coux. Fai maaih ziex dauh oix zuqc guangc maengc, oix zuqc baengc hoic weic zuqc hienx auv hienx nqox nyei jauv fai maiv cing-nzengc nyei jauv, zoux bun mbuo maaih baengc, fai zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc. Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv goiv hnyouv maiv guangc eix nyei mienh, Tin-Hungh oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengc kouv. Ih jaax hnoi nyei ziex nyungc baengc yiem laih hlopv maiv cing-nzengc nyei jauv daaih. Ziex dauh zuqc guangc maengc, butv baengc kouv, weic zuqc naaiv deix zuiz. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo oix zuqc goiv hnyouv. Naaiv se Ziouv kuinx nyei waac. Yiem da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang da'6 yiemc gorngv, Meih mbuo bungx waac-maux se maiv horpc. Meih mbuo maiv hiuv fai diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc? Diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih zuiz, haih zoux bun mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim waaic nzengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih souv wuonv goux ganh nyei maengc, goux ganh nyei sienx fim. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'4 yiemc yaac gorngv, Maiv dungx caux baamh gen zoux doic. Caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei win-wangv fai zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv haih caux baamh gen zoux doic. Caux baamh gen zoux doic nyei mienh yaac maiv haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, kungx benx Tin-Hungh nyei win-wangv hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv weic zuqc mbuo ei baamh gen. Mbuo a'hneiv baamh gen nyei jaav leiz. Mbuo hnangv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei mienh, sueih ganh zoux waaic, sueih ganh zoux douc waac mienh wuov deix m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux nyei leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo zuqc souv wuonv zien leiz, maiv bun jaav leiz, maiv bun haaix nyungc doix-dekc mbuo nyei sienx fim. Naaiv se Ziouv kuinx nyei waac. Naaiv se Ziouv oix bun mbuo goiv hnyouv zoux cing-nzengc. Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zipv nyei fienx, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo sienx Ziouv nyei jauv. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, maaih noic diev, yaac zoux gong camv weic Tin-Hungh. Naaiv se benx longx nyei. Ziouv hiuv, Ziouv maaih la'kuqv. Mv baac Ziouv kuinx nyei waac, Ziouv bun mbuo faix fim nyei se oix zuqc faix fim jaav nyei jauv, oix zuqc faix fim maiv cing-nzengc nyei jauv, dongh gan Ye^se^mben nyei njaaux nyei leiz, dongh bun mbuo buangh liouh nyei jauv, yaac bun mbuo nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Naaiv deix yietc zungv Tin-Hungh youx, Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv oix bun I^saa^laa^en zoux naaiv deix jauv. Yiem loz-hnoi loz-ngaengc waac donv jienv nyei daaih, weic zuqc doix ngaanc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh yaac oix bun Ziouv nyei jiu-baang, Yesu siev maengc zuoqc jiu-baang fai mbuo nyei maengc, dongh sienx ninh nyei mienh, se weic bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo ngaengc jaav leiz. Naaiv se dongh Ziouv Tin-Hungh oix buatc yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh Ziouv zuoqc, Ziouv hnamv haic nyei jiu-baang, gan ei Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh oix meih. Ninh hiuv duqv meih hnangv buangh nyei jauv, hiuv duqv meih sienx ninh, hnamv ninh, hiuv duqv meih siev jienv meih nyei maengc weic Tin-Hungh. Mv baac Ziouv kuinx nyei waac oix zuqc faix fim Ye^se^mben nyei jaav leiz, oix zuqc faix fim maiv buangh, maiv cing-nzengc nyei jauv, buangh liouh nyei sic, nyanc ziec bun miuc-fangx nyei ga'naaiv. Oix zuqc goiv hnyouv, yienc eix, maiv zoux naaiv nyungc zuiz. Naaiv se Ziouv kuinx nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo caux baamh gen zoux doic, fai mbuo caux Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se gorngv mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic hnangv baamh gen mienh nor, bun cing mbuo se Tin-Hungh nyei win-wangv. Yaagorpc 4 zaang 4 yiemc, caux baamh gen zoux doic se benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Benx Tin-Hungh nyei win-wangv maiv haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh maiv haih caux baamh gen zoux doic. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo cing-nzengc. Da'faam norm hoc-dauh, Ziouv Yesu laengz nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu laengz yiem 24 mingh taux 28, 29. Ging-Sou gorngv, Mv baac yiem Ti^yaa^ti^laa zengc njiec wuov deix, dongh maiv gan naaiv nyungc njaaux nyei orqv leiz, yaac maiv hoqc dangh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic, yie mbuox meih mbuo, yie maiv jaa haaix nyungc bun meih mbuo ndaam. Mv baac meih maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih. Haaix dauh duqv hingh yaac ei jienv yie nyei eix zoux taux setv mueiz, yie ziouc bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx, hnangv yie nyei Die bun lingc yie gunv maanc fingx. Ninh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc fingx. Ninh oix mborqv ninh mbuo muonc nzengc hnangv mborqv nie-morh muonc nzengc wuov nor. Yie yaac oix zorqv taaih-baeqc fingx bun ninh. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie mbuo mouz laanh mienh maaih normh oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh maaih normh bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh dauh dauh maaih normh, bun cing dauh dauh oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, dauh dauh oix zuqc muangx Ziouv kuinx nyei waac, weic zuqc naaiv se benx Ziouv jaa-ndaangc dingc daaih oix ei jienv naaiv zoux. Haaix dauh maiv muangx, oix zuqc dingc zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu laengz nyei waac gorngv duqv hingh nyei mienh, Ziouv oix ceix fuqv. Duqv hingh nyei mienh ei Ziouv nyei eix zoux wuov deix, Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv. Oix zuqc goux longx taux Ziouv daaih. Yiem 25, oix zuqc goux meih maaih nyei, oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih. Ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc? Mbuo maaih sienx fim, mbuo duqv njoux. Ziouv korv-lienh njoux guangc mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc, mbuo benx cing-nzengc mienh, mbuo benx Giduc mienh, mbuo maaih nyei njoux en yiem Yesu daaih liuz, oix zuqc goux longx taux Ziouv daaih. Meih jiez gorn sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh liuz, oix zuqc goux longx. Goux longx taux haaix zanc? Taux Ziouv daaih. Duqv hingh nyei mienh, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv. 28 yiemc hnangv naaiv gorngv, oix zorqv taaih-baeqc fingx bun ninh. Duqv hingh nyei mienh maaih lingc gunv maanc fingx, hnangv Tin-Hungh gunv maanc fingx nor. Matv^taai Sou 24 zaang 13 yiemc gorngv, haaix dauh diev, diev taux daauh zuqc duqv njoux. Da'nyeic Ti^mo^tai 2 zaang 12 yiemc, diev taux duqv hingh, ziouc caux duqv Ziouv gunv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo seix samx mangc gaax, mbuo duqv souv wuonv nyei fai? Mbuo duqv goux ganh cing-nzengc nyei fai? Yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic, doix Ging-Sou nyei waac fai? Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv dunh yunh, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo maaih qangx haih piatv, haih zoux zuiz. Mv baac haaix zanc mbuo dorngc zuiz, mbuo tov Ziouv korv-lienh aengx guangc mbuo nyei zuiz. Zaah mangc fioux ganh cing-nzengc ndorm zinh nziouv hmuangx, tov Ziouv korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Hnoi-hnoi oix zuqc hnangv naaiv jouh Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic bun mbuo nyei maengc cing-nzengc, weic bun mbuo nyei maengc doix Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix Ti^yaa^ti^laa jiu-baang cing-nzengc. Tin-Hungh yaac fih hnangv oix mbuo Iu-Mienh lengc jeiv ih zanc mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tin-Hungh oix meih caux yie sienx wuonv taux daic, goux ganh nyei maengc fioux cing-nzengc, bangc kaux Ziouv nyei Ging-Sou, ndorm zinh nziouv hmuangx jouh ninh kaux ninh. longc Ziouv nyei Ging-Sou njaaux mbuo, donv mbuo, dorh mbuo, fioux mbuo cing-nzengc, zuangx Ziouv Yesu camv jienv faaux. Maiv haaix nyungc zuiz dongh haih hoic mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih biaux duqv ndutv, haih simv duqv nqoi. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, meih maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih. Haaix dauh duqv hingh yaac ei jienv yie nyei eix zoux taux setv mueiz, yie ziouc bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx. Mienh muoz-doic aac, ei jienv Ziouv nyei eix zoux taux setv mueiz naaiv longc jienv. Mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz zoux taux setv mueiz. Se gorngv mbuo maiv ei Ziouv nyei leiz zoux nor, Saadaan baamh gen haih nduov mbuo. Ziouv Yesu hingh jiex mi'aqv. Yesu nangh daaih ziangh jienv, weic bun meih caux yie lomh nzoih caux Ziouv hingh jiex. Weic naaiv, Ziouv Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc. Ninh hiuv duqv meih nyei sienx fim, meih weic ninh siouc kouv nyei jauv, meih sienx kaux ninh nyei jauv. Ziouv Yesu a'hneiv oix tengx korv-lienh meih. Weic naaiv Ziouv kuinx mbuo oix zuqc goiv hnyouv. Se gorngv maaih haaix nyungc zuiz hoic mbuo, oix zuqc goiv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv longc diqv dien ziangh hoc. Lengc jeiv yie oix lengc jeiv daux gaux weic muangx dienx taaih nyei mienh muoz oc. Longc naaiv deix nduov Ging-Sou nyei waac donv mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh maaih hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac, yie mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc meih, qiemx zuqc Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz dongh Ziouv donv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx, oix bun naaiv norm jiu-baang cing-nzengc, leih ndutv Ye^se^mben njaaux nyei jaav leiz, cing-nzengc simv nqoi maiv buangh liouh nyei jauv caux nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv nyei zuiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi muangx haiz naaiv deix zien leiz, bun yie mbuo souv wuonv benx cing-nzengc mienh, ei Ziouv laengz nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo maaih qaqv, ndorm zinh nziouv hmuangx hnoi jiex hnoi, haih hingh jiex baamh gen nyei zuiz, orqv zuiz, dongh zoux bun yie mbuo maiv cing-nzengc, zoux bun yie mbuo leih go Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tipv qaqv bun yie mbuo maaih nyei oix goux longx zuov taux Ziouv aengx daaih. Ziouv bun nyei cing-nzengc maengc oix zuqc goux longx taux Ziouv daaih. Tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, hlo fai m'sieqv m'jangc, dauh dauh dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, goux longx Ziouv bun nyei zingh nyeic, yaac ei jienv Ziouv nyei eix zoux wuov deix, bun ninh mbuo souv wuonv taux Ziouv aengx daaih, bun ninh mbuo maaih qaqv hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz. O Ziouv aac, yie mbuo ganh baamh mienh mau haic, maiv qaqv. Mv baac Tin-Hungh maaih qaqv, maaih hatc maaz, haih tengx duqv nyei. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx oc, bun yie mbuo maaih qaqv yiem Singx Lingh daaih, bun yie mbuo haih souv jienv taux Ziouv aengx daaih. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc zoux njang yiem baamh gen, yiem ninh mbuo nyei dorngx, yiem ninh mbuo nyei jiu-baang, yiem ninh mbuo laangz, yiem ninh mbuo nyei deic-bung, weic bun maiv sienx nyei mienh duqv buatc, weic bun maiv sienx nyei mienh buatc Ziouv nyei njang-laangc, buatc Ziouv nyei Tin-Hungh nyei hnamv yiem dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh weic naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.